No tere jälle, Karel majandab siin, et eelmine episood lõppes siukse fiaskoga, et mis siis sai? No, paneme siia klipi, et ma panin ikkagi selle tähtsa tüki siia mootorisse tagasi, et ei lasnud üle. No ma ei saa ööstel magada ju, ma ei ole nii paha mehaanik. Ma ei saa jätta niimoodi kliendi autol tegemata seda, näete, see käibki siia. Muide vänt võll loobib hästi palju õli, see käib nii pidine, et siin on nool vända suunas või selle ihmakatta suunas ja siin on avatud auk hoopis, mitte ei ole õli võtturi ees. No tegelikult mis see on, see mistake läheb maksma siuke 30 minutit siis umbes. Aga igal juhul talv on kätte saanud, auto on sisse aetud, vahepeal ta sulas siin, tegin timelapsi, et esimesed lumed on maas siin, kui filmime ja me oleme siin juppe taga ajanud, et kõik on pilla-palla ju, ei mäleta, juhtmestiku ajasime taga, leidsime üles mingi juhtmestiku. Nii, siis on nüüd, ma näen puudusid, on need meie kõige ägedamad need solenoidid, mis juhivad vaanuseid. Need on mul varuosa kastis paar tükki, need me saame sealt. Siis Karel on tellinud uhkeid, fancysid tükke. Siin olid veel Black Friday'd edasimüüjatel, kasutasin ka võimalust. Tüki hind vist tuli 160–170 eurot, mis on toru kollektori eest uskumatult odav ja ma ei saa aru, kuidas see tootmine nii odav on, et ju ta Hiina värk on. Tegelikult on siit näha ka, et kui sisse vaatad siit robusta töö, et siin tuleks natuke Boschi elektrotöölistaga viili näidata või freesi, et ilusti ära õgvendada. Aga originaalkolded, selle TE-l on nii kehvad, et see tasus ära. Noh, ja kui ma juba shoppasin, asi läks lappesse natuke, siis mul oli ikkagi vaja, jäi silma veel siuksed asjad. Mishimoto ventilaatorid. Need on ka teada tuntud, et originaalradiaatori jahutusventikad, neil lähevad katki ja nende õhutõmbe võime, CFM läbipuhke või tõmbevõime on palju suurem kui originaalidel. Ja siin on juba see aftermarket alumiiniumradikas olemas. Ja tegelikult me ju kunagi panime selle automootori siia ühe peale oranži, mis oranži peal oli. Ei, me panime musta peale, panime käima, sõitsime 2 meetrit siin edasi tagasi, siis Karel mõtles, et ei, ta võtab selle mootori ära, jätab selle kere endale ja panime oranži peale mootori. Kunagi eelmine aasta, vaadake neid tagant järgi neid episoode. Aga igal juhul, täna missioon on siis ära komplekteerida, vaadata, kas siin on veel üllatusi, kas midagi on puudu või ei ole, kas me saame ta täna niimoodi kokku, et me saame ta käima. Teoreetiliselt on kõik jupid olemas, aga nagu ikka praktikas selgub, et midagi võib-olla on puudu. Need andurid peaks olema ka kuskilgi. Võt, see läks sinna, see käib siia, kuidas sa ei mäleta, siis oled teinud 10 korda. Originaal Nissani mootorit mitte. Ossa kurat, näed, toetad juba ise laguneb. Originaal, jah, vaata siin ongi, et endal võistlusautol on tehtud kõik asjad lihtsustatud, siis enam ei mäleta, kuidas need asjad siin käisid. Aga vahele ta hüppas suht valutult ja nüüd on see pudi-padi vaja jälle ära ühendada. See auto tahab ikkagi saada, tähendab, mina tahan saada autosse sooja. Siin on salongitorud, minu autol ei ole seda. Siin on palju rohkem pistikuid ja juhtmeid ja andureid safety'de pärast, mida minu autol on lihtsustatud. Siin on õhulugeja, mul on mapp, siin on täiesti erinevad asjad. Siin on mingid need hirmsad peletist tuled. Siin on valele poole kellad. Käiguga ongi nupp, 6 käiku. Hästi kallis kate tegelikult. Mida otsitakse? See on pekkis, enam ta ei ole kallis. See oli kole, jah. Siin on see üles puindud, selle ma sain odavalt, see on see airbagi koht, mis endab lahtist, tuleb siia rebendus, aga seda otsitakse päris maialt. See on igasugused hästi. Nii et kui me salongini jõuame, siis hakkame siin pool tegutsema. Väiksed insenerid on ka siin labis, aitavad, ma ei tea, kas tööd teha või pahandusi. Kui on vaikus, siis on mingi jama, kui lapsed karjuvad, siis on kõik korras. Praegu vaikus mingi jama on. Noko suve maitsed siia, edition number 1. Mis siis, et meil suvi ei ole.
maasika maitse. Ei tea, kas see mootori auto saab ka maasikas või? Annaks talle ka ühe lonksu. Aga sinna paneme seda, mida auto joob paremini. Võtame siia heast riiulist väike pesuõlike, väike kulfiposike. 5V40 seekord. Tead, talvel ilm on külm, siis pole vaja paksuli väga palju panna. Tegelikult auto ei joo seda. Auto joob kütust. See on auto veri, mis voolab tema veenides. Nii, Kareli lifehack, vaata, saate siit selle ära võtta. Ja siis saate ükskõik, mis suvalise õli sinna sisse panna, vaata. Tila ja valles, nagu garantiivärk, vaata. Keegi ei tea, et pakend on lahti käinud. Õpetan siin lollus inimestele. Nii, kuidas see käib nüüd? Valad mööda või? Terve kuradi. Ära filmi. Paad törts mööda ikka. Törts ikka mööda natuke alguse. Läks. Kui minema hakkab, on lihtne lihtsalt rääkida, ei tohi muidu kuradi hingamine läheb paigast ära, läheb rütm valeks ja siis hakkab üle ajama. Nüüd küünel on autol maas. See kokku nokkinud. Suht tüütu on seda originaalvärkust kokku panna. Ja nüüd tuleb auto käima lükata ise. Kuulete jah, klõbised. Kuna see õlipump on kuiv, siis on hea talle paar kiiremat tiiru teha alguses. Vändaga tõmbab sinna pumba korpusesse õli sisse. Ja nüüd saab starteriga panna. Panin aju ka külge. See on see softitatud orantsi aju. Pops and Bangs Villeri soft. Seal on Racetune'is peale pandud kunagi 100 aastat tagasi. Aga see töötab. Nii, vaatame, kas pildi ka ette viskab. Ja kas me näeme õlirõhku. Siin on see dash on, vaata, see on kõrvalistuja poole. Vaata, eelmine kord Mari luges kaarti, aga ta neid datati vaadanud ja siis läkski kuradi saale ringi lõhkuma, vaata, et vale pool see oli oma. Vaata, mis siin. Houston, we have a problem. Tuleb vana video lahti võtta. Tuleta meelde, mis siin oli. Mul tuli meelde juba. Sul tuli meelde? Jah. Ei Kas viga, sa selle ühe juhtme plussi panid? Jah, ei massi, jah. Kapoti alt. Ke pasa? Ei pannud. Vaata, mis juhe see oli? See oli starteri ergutus. Jah. Oot. Aga kus see on? Kuskil seal peab olema. Oli see või? Ma arvan küll. No ma hoian seda siin kuskil vaikselt, mine pane sealt võtit. No näed. Väga hea. Õlisurvet niimoodi. 4 barri ketrates. Nii, aga mis nüüd ikka? Paneme nüüd küünlad peale. Vaata jälle Reisikaar varudest. Iridium, Spark Plugs, Power, kuradi, see on kuradi Japaniis värk kõik õige. Vanad, aga kellegi vanad, teise mehe uued. Need on sisse töötatud juba boostiga. Eluks vajalik on kõik küljes, mis peaks panema auto käima. Ma valmis. Ja, sumps on seal maas. See teeb nüüd sigalärmi. Oota, ma teen uksega lahti. Muidu me sureme siia esimese käivituse aurude sisse ära. Tahad ise või? Pane käima. Ma ei julge. Siis ma ei vastuta millegi eest, kui midagi juhtub. Ma ka mitte. Oota, kus nüüd tule kustutid on? Üks on seal. Korra saab ikka käima panna. Puust või? Kütuse lõhna küll nagu oleks, aga sa kuuled, et pump ka lööb või? Midagi nagu põriseb. Tagapaagist nagu ei kuule. Ei kuule või? Kinni jäänud või? Sellega ka mingi kala oli või? Ei mäleta, see oli või? No nii.
ei lähe käima. Poisid jebivad siin tükk aega. Kliineriga läks korra. Miks ta ei lähe? No miks ta ei lähe? Tule siia vaata, ma näitan. Mis tegid? Tõmbad siit kangi on ja tuleb iste eest. Luuk on juba lahti. Siit on näha pistikut. No, pumbapoolsed pistikut, aga kus meie? See on ju siin. Mis kuradi pärast keegi meile on siin pulli teinud? No nii, nüüd on Kas päkapikud on käinud ja pistiku lahti teinud? Kurat, no pane nüüd see pill käima raisk. Hea huumor ikka, noh. Ma ei tea, miks keegi on selle jälle lahti võtnud. No nii. Pane see tseremoonia käima. Pump teeb häält. No nüüd ei ole kütsi veel. Trass on tühi ikka. Supsi ka küll, mis saab rääkida. Hea vigur ikka reisk. Karel võib avada oma lamerihma poe. Aastatega on nii üks kui teine lamerihm vist ostetud siia. See on see kõik need kompressorkitid ja ma testisin ju rihmasid, mis on hea ja mis tootja on halb ja nii edasi. Kes loeb ära, mitu rihma siin on? Nüüd on küsimus. Huvitav, kas on jäänud ka mõni rihm originaalspekiga alles? Mul on kõik tootjad esindatud. No okei, tegelikult on mõni puudu ikka. Kuidas rihma peal lugeda, mis rihm on? Mul karp peale selle, tegelikult siin on kood peal. Siin on näed Boschi enda kood, tootekood. Ja siis rihmal on see 6 PK. 6 tähendab seda, mitu soont siin on. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nii, ja edasi tulevadki siis rihma pikkused, ehk see on 2 meetrit, 20 sentimeetrit ja 25 millimeetrit või? Jah? No see oli liiga pikk ilmselt sinna. Sinna käis minust mingi 1000-ega midagi, 1300 käis sinna vist. Ja tahad öelda, et ühtigi originaalrihma ei ole. Hea huumor ikka neist, kõik on mingid valed. Ikka peab tellima. Ikka peab tellima. Oot, äkki ikka valesti karpi pandud nii-öelda. Lootus sureb viimasena. 2000, oota, otsida kõige lühema. 1900 näed. Ootaks varastada ei saa mingi auto küljest. Ma tean. Infinity on väljas. Yes! Yes, my friend! Liiga palju jääb üle. Nii, läheb Margile Infinity. Aga sealt näed ju mõõdugi ära ju. Sealt näeb mõõdugi ära. Nüüd küsimus on, kas varastada sealt ära? Jah. No jah, me saame täna hina kokku panna. Tegelikult saab hiljem ka panna selle. Nii et sellest rihma ei olnud kasu. Põhimõtteliselt, seda läheb tulevikuks siin autol vaja, kui teha 2 kompressorit. Ja siis pole ikka õiget mõõtu. Sa juba rääkisid plaani ära või? Ma juba mitu korda rääkinud seda. Hea, et on varu osadeks midagi. Jees, näed, vaata, ta on isegi õige koha peal seisma jäänud. Meil on vaja PK 1180. Meil on sükst asja küll ei saanud. Täna. Vahet ei ole, võtame ära siit. Toobi tööristud. Racing ventilator. Ei tea üldse, kas see kuradi auto nagu soojaks üldse käib, et see venti vaja läheb. Noh, käib ikka. Käib ikka. Mul on nagu vaatada, kus see tihend käib. Tihend käib siia. Tihend käibki selle sama ääre peale. Tight turn. 90 kraadi. Kässariga? Kässariga. Kässarit ei ole selles autos ju. Õige. Täitsa pekkis. Seda on ju mingi normaalne jama sinna panna ju. Oota, kus ma nüüd kässari saan? Kas ma pean pöörduma Tarmo juurde Wicewebist või? Või on suvi performance, kumb nüüd panna ja mismoodi? Aga kaval oleks, et räägid, et driftikale on vaja. Ei, no ongi driftikas ju. Ei, ütled noh. Päris driftikale. Päris driftikale. See küle nagu või? Teeks mingit reiget ja öeldaks, et sinna on vaja ja siis tegelikult. Ja on ju driftikas. On. Vaatame seda asja siis. Nii. Oleme jõudnud nii kaugele,
et aeg oleks auto välja sõita omal jõul, panna käik sisse tagurpidi, vaadata, kas ta veereb, kas sidur lahutab ja ajada soojaks. Ja vaadata, kas see ventilaatori juhtme värk sai ka heaks või saanud, sellepärast siin on seda ratsitud mitu korda, nii et kas proovime? Toon klaas on ees. Uks küll, aknad ka käivad, tahad öelda või? Ohohohoi! Kui tõesti keegi maganud siin. Hoid sidurid ka. Kuidagi ei ole imelik on see pedaal, aga äkki saab hakkama. Ei välja sul ise. Härra, kas te tegite 4.6. trikki jälle või? Ei teinud, enne käisi. Äkki ta läks mingis seadesse, see õhuluge äkki ei meeldi, õhuluge on kätki äkki. Mõtsin suvalisi. Oota, ma võtan korra ära. Härra, ma ei tea, mis on taga tuli. Ossa raisk. Kähku, mine pane ülevat uks kinni ka. Ossa raisk. Näed, ei ole vist, sinna ei lähe nüüd. Tõmbab välja õnneks, jah. Huvitav, aga miks ta mingi launch mode on peal nagu? Mis nagu juhtus? Mis me nüüd ta ära ühendasime? Äkki vaja mingi restart teha talle äkki? Jälle töötas jumala ilusti. Paned supsi külge, mingi launch mode peal. Kui teie auto käib nagu pudrupada ja ei taha sõna kuulata, siis saab ise teha diagnostikat. Selle jaoks on olemas siuke imepisike väike tongel, mis mahub taskusse igale poole. Selle nimi on OBD11, me oleme sellest iga kord rääkinud ainult häid asju ja see ongi hea toode. Ja seda saab kasutada koos nutitelefoniga siis. Panete OBD2 porti, kui auto on olemas see ja kõikide automudelite veakoode peaks saama lugema alates 2006-2008 aasta autodelt edasi, kus on see OBD2 protokoll olemas. Sellel Nissanil saab ka siis mootori veakoode lugeda, aga teisi funktsionaalsust kasutada ei saa, et see on väga võimekas asi. Ma panen selle autode listi siia, millega saab rohkem adaptsioone teha, OneClip push nii-öelda aplikatsioonid, saab auto lisavarustusest tulenevalt seadistada näiteks turvavöö piuksumist, kui sa võtme ära võtad seda piuksumist ja mingid tulede värki ja osadel autodel on peidetud funktsioonis, mis tehas teatud auto lisavarustusel ei ole nagu seda avanud, aga tegelikult valmidus on olemas ja siis sa saad selle avada spetsiaalfunktsioonidega. Nii et väga äge asi, kui auto töötab pudrupada, saate lugeda veakoodid ära, saate juba guugeldada, mis võiks vead olla ja saate esimese diagnostika ise ära teha. Sooduslingid leiab kõik alt, kasutage Vampire sooduskoodi ja saate selle tongli endale soetada natukenegi soodsamalt, kui see muidu leti hinnas on. Mappid olid paigast ära, siin tuleb ju mappe vahetada. Kuidas see käis? Juba läks meelest. Kruiis sisse, hoiad cancelit või? Oli jah. Mapp 1. Õliturvete on, laadimist on. Kuidas tuled põlevad? Nad käib. Käitame ta nüüd soojaks. Ja siin oli hea pop and bangs ja ta oli valesse mappi läinud. Ma ei tea kuidas. Ja ma võtsin siit rooli lahti. Mul oli vale pistik oli siin küljes. Ja pidi see pistik olema, aga tegelikult oli need raadio kruisi nupupistikud. Kunagi ju keegi jälle ei mäleta, keegi on siin ehitanud midagi teinud. Kõik tuleb meelde tuletada, kõik need vanad head ajad, mis on läbi õpitud siin. Auto on siin soojaks lastud nüüd 2 korda. Üks ventikas töötab, teine ei tööta, lööb kaitsme läbi. Kas on lühis või on juhe kuskilgi katki või mingi värk on. Aga igal juhul ta töötab täiesti rahuldavalt. Ja nüüd on siin läinud, ma ütlen, et juba
mõttetute asjade nokkimiseks. Nissanil on parem vasaku rooliga, siis autodel on see näidikuplokk vastavalt tehtud keskoma, kas ongi siis paremale poole või vasakule poole. Ja mul on neid 2 tükki erinevaid. Nüüd ma tegin siis sihukest asja siin, et ühel on kilopaskalid ehk barrid ja teisel on PSI-d. Ma PSI-sid taha, siis ma tõstsin need näidiku taustad, tõstsin ümber, et oleks nüüd õigele poole face-itud, et ma näeksin ikkagi õlirõhku. Ja need keskkonsoolid on ka erinevad paremale vasakule, et siin ei saa tükke omavahel ümber tõsta, need suunatud. No üldse ei saa. Nüüd me teeme siin 2 ühte ja vaatame, kas saab või ei saa, aga midagi ikka saab. On siin pandud külge esituled. Kunagi keegi jälgija bänd õide ütles, et need on USA spek, nendega Euroopas ei ole midagi teha. Tüvvi ei saagi. Tüvvi ei saagi. Mõlemad on ette pandud. Karl jootis siin juhtmeid. Sellest on mingi klipp. Või ei, et tinutasid või? Kumba sa tegid, et ma ei mäleta Jootsin. No joodad, tinutad, kuivastu virtsu, no shame. Ei kunagi, kogu aeg läheb sassi. Et kõik tuled isegi uskumatult põlevad, lähevad põlema, suunda näitab ja see hakkab nagu niukest ilmet see auto võtma, et mine või maanteametisse võta arvel Eestis, noh. Inimest ütlesid, et USA tuli mees. Joo, Euroopa spek, näe, siin on E-tähis on peal, kaamerapilt lihtsalt näita. Tegelikult mul teised tuleb ka seal riiulis, ärge põlevige. Nii, stange on tellitud, see on seal riiulis, seotab värvimist, sellest vist rääkisime, ei rääkinud. Jumala kallid on need järelturul stangesid üldse ei ole ja lihtsam oli 160 euroga osta B-osa stange ja see on vaja mustaks värvida. Ta on matt must, aga ta ikkagi oleks autoga ühte värvida. Ja siin olidki need peletist tuled küljes. Nendega ei ole mitte midagi teha, vaata, kas ma saan korvi või. Vaata nüüd prükkalisse. Võiks raudselt mööda. Läskad seina kätki. Oota, seda luupi läkski vaja eraldi. Lammuta ja raisku. Ossa, raske see on. See on ju... Siin on ju need LED-id on eraldi sees, see on see kuradi BMW Angel Eye saab teha sellest. Ei, neid ma küll ei tea. See pane siia keskele. Selle pole keskele siia, glükoobreisk. Õnneks ma võtsin need juhtumid ära. Ei ole, kuule, pane voolu peale, vaata, kus põleb. Ei pane. Läks. Pärel on kunagi oma driftiautole ostnud, vaata. H7, mingi värvimuutjad. Siin on RGB need mingid LED-id. Niimoodi, et kui raja peal oled, siis öödrift on. Äkki tuleb näitdrift. Tegelikult talvel ongi rohkem pimedat aega, siis tuleb panna need mingid asjad siia aretada. Vaatame, kuidas sellega õnnestub. Täpselt ei tea. Vaatame, need isegi need on tavalised, need ei ole isegi mingid pimest. Täis tuleb halogeenid. Aga vaatame, mis me siit prügikitist külge saame. Vaisväevist tuli ka tükk, mul läks juba meelest ära ju. Jõulukingitus. Vaek tegi seda värki nüüd. Vaisväeb on tulnud turule oma käsipiduriga. Ma ei tea, mitu aastat nüüd lokkite ja kõike on teinud, aga oma käsipidurit neil pole olnud. See on ülikerge mingi pillet, alumiiniumsärki värki ja see on 2 laagri peal, siia käib vahele niimoodi, et see ei tohiks küljelt küljele mitte kunagi loksuda ja see, ma ei tea, kas ma julgen nimetada, et see on käsipidurite isa või emade ema, isade isa, ei tea. Ja siis juba kui ma seal olin, vaat siuke manual tuleb ka kaasa, neid saab osta siis mõlemad pidi, kas on ettepoole silinder või tahapoole. Ja eraldi manual on, siin on vedru, et see käsipidur läheb alati oma koha peale tagasi ja noh, siin on ikkagi insenerid mõelnud ja teinud, kleepsu võeti ka kaasa, siit tuleb kohe 5 hobujõudu juurde, 5, 20 hobujõudu maast leitud, noh. See sinine kleeps sobib mulle. Mait kogu kleepse, aga sa tahad seda endale? Võtan ühe endale. No võta üks endale, Mait saab 3. Ja siis on need teie kässariga saab kaasa osta siis väga kvaliteetse Wilwoodi selle pidurisülindrina. Kompakt, jah. Läks juba lappesse, vaata. Hakkad siin mingit Winterbeaterit ehitama ja siis hakkab siuksed kallid tükke nagu paigaldama. See silinder on parem kui su Pro Drastikal ju. Teoreetiliselt küll, jah. Sellest saab parem mingi, et ma räägin, tegelikult see autoehitus on juba lappes natuke. Et ta tõesti hakkab nii heaks minema, et mul nagu kurb, et seda võib-olla selle arvele võtmine on nii tülikas ja aeganõudev ja rahanõudev. Palju registreerimisaks on. Autodealer.ee lehelt saab vaadata, toksida autoandmed sisse. Tegelikult ei, andmed eraldi ei saa. Tuleb võtta üks teine Z samasugune ja vaadata, palju registreerimis ja aastamaks on. Aastamaks on väike.
kui on 2005, see ju läheb 50 eurot. Karl on siin sisuga kokku, ma näen, lamp põleb sealt, lampi. Irpi see shifter on päris hea ja siin sai veel igast pulli tehtud. Viimane kord me mästasime nende näidikutega. Ärge näidikud lahti tehke, need ei tööta pärast. Seal on, tuleb koputada, siis ta vahepeal töötab, vahepeal ei tööta. Ja nüüd tegutseme tagatuledega, sellepärast, et keegi on juhtmeid rappinud niimoodi, et mees peab jälle siin tegema kakast saia või saiast kakat. Mul läheb täna kõik sõnad segamini. Et ma ei tea, paneme siia mingid tuled, Pašpaer on, ette tellisin ka Pašpaeri samasuguse. Et need ilusad tuled katki läheks nagu orantsil ühe korra ja käisin ühe korra raja peal kõik mäsaks eest. Nii et Winterbeateritel on vaja bashida. Sumps on küll hea ikene. Ma näitame sumpsi või? Vistööd. Kuidas sumpsi mõõdetakse, näed rusikaga, kui rusikas sisse mahub, siis on tõeliste meeste sumps või? Mul on 2 tükki neid. 2 rusikat. 2 rusikat. Peole. Läheb lappesse ära, vajame selle kaamera kinni.